Ja te obožavam kao nebo noću, o poslu do tuge i tvoju mirnoću. Ja ljubim sve više što mi bježiš dalje, pa i makar mislim da te tama šalje. Da bi ironično razmak povećala, što ga je do neba već priroda dala. U divljem naletu nasrćem i skačem, i kod crv lešinu ne bih dala jačem. I meni je draga, očajem slijepim, čak i ta hladnoća što te čini lijepim. Vidiš li ovu maglu ispred sebe? Ta gusta magla predstavlja tvoju obitelj, tvoje prijatelje, općenito ljude i događaje u tvome životu kroz koje prolaziš. Ispod te magle se zapravo nalaze vrlo oštre stijene koje predstavljaju tvoje životne prepreke. I svaku tu oštru stijenu ćeš morat popest i morat ćeš se spustiti sa nje. I opet, i opet, i opet. Ali te vrlo oštre stijene ne vidimo od magle, što je zapravo dobro, jer to je zapravo zadaća magle. Vidiš li ove stjenovite vrhove koji tik izviru iz magle? To su zapravo tvoji životni ciljevi. A vidiš li onaj najviši vrh koji izvire iz magle? Onaj skroz u daljini, skoro pa i nevidljiv. To je zapravo tvoj životni cilj, za koji si se rodio i za koji ćeš umrijeti. Žene s jednim srcem. O one žene u životu u čije oči još se iz nijedne duše ljubav nije zagledala. Ja gledam. Nevidljive prođu ulicama i ko da kradu prostor kroz koji idu. Za njih na ljubu njine duše počinje tuđina. Te žene use izgubljene i teškom čutnjom zaključane. Te žene s beskrajnim unutra. One nas slonim uho prisluškuju kroz dane i noći svog života. Ja priđem k njima neosjetnim koracima i uzmem blijedu meku ruku. Ne plašite se mene, ja u duši nosim ljubav. One na moju ruku stave svoje srce i onda umru s ove zemlje, u krajeve za njih Bogom određene.